Hindi porkaham jottono ang tinitiwi sanong boskango hainihaai muia bai wak bahan songoi phunuknai tini oro songnani bagui ang nahaka oro piyas hingkhe tai risum hasing moso ekloge omo sugui nahaka hingkha tei oro nahaka alu oro tejpata hingkhe tabo oro wak bahano ang sotui rok rwui bulgora nasika Jira tai yunai oro tan moso gothang bo baksa khuliyo kha tai moso gotui oro chamus kaisa tai kisa rwnai tabo oro rwnai som 2 chamus kasugya rwkha hingkhe tabo omono swkang bului tonui rwgrana srapcha wak bahan no sapli paikha hingkhe ang tabuk swkang o alu no sering hagrana obo moji tongsani hingkhe tabo alu saknani bagui cooker tungkha ang obono cooker o songnai wak bahan cooker o songkhe sobse moji bo beshi gamoni bagui ang cooker o songo thok tungkha hingkhe tabo alu no seri paibrana swkang hingkhe tabo alu baja mungra kha hingkhe tabo karigora nangjak no hingkhe tabo alu tiklai paikha hingkhe tabo oro rwnai pejo risum fuljak rok no thok bo tungkha tabo ekloge hingkhe tabo iko pejo rok bajang baikha tabo ang oro mangso sapli tonjaknai tabo kichon sinai tabo ang muia rwui tonjak omo kijanai sinai ekloge hingkhe alu no rwui sinai tabo iko moji baikha hingkhe tabo oro botui sinai tabo khe monoi ready tiklai sinai